Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Selamat datang dalam pembelajaran daring bahasa Arab untuk kelas 11 peminatan keagamaan semester yang pertama. Dalam pertemuan kita kali ini, kita akan membahas materi bab yang pertama terkait dengan al-qawaid, yaitu al-khabarul muqaddam wal mubtada'ul muakhar. Khabar muqaddam dan mubtada' muakhar. Sebelum masuk ke materi, kita akan lihat secara umum nanti pengertian mubtada, kemudian pembagian mubtada, pengertian khabar, macam-macam khabar, mubtada muakhar dan khabar muqaddam. Silakan nanti kalian simak kompetensi dasar atau KD yang harus dikuasai, yaitu pada KD 3.1 dan 3.2. Selanjutnya kita akan masuk ke materi terkait dengan mubtada muakhar dan khabar muqaddam. Apa itu mubtada? Al-mubtada dalam bahasa Arab adalah isim marfu' yang terletak di awal kalimat. Setiap mubtada hukumnya harus marfu' atau dalam keadaan rafa'. Mubtada terletak di awal kalimat. Secara umum, mubtada itu adalah isim ma'rifah, bukan isim nakirah. Dalam bahasa Indonesia, mubtada ini mirip dengan struktur subjek dan predikat. Jadi, kalau mubtada itu adalah subjek dalam bahasa Indonesia. Dalam contoh berikut ini, perhatikan ar-rajulu muslimun. Ar-rajulu muslimun, orang itu muslim. Ar-rajulu di situ kedudukannya sebagai mubtada karena dia berada di awal kalimat. Hukumnya marfu' dengan baris akhir yaitu dhammah. Kemudian dia adalah isim ma'rifah karena diawali oleh huruf alif dan lam. Dan karena dia berada di awal kalimat, maka jabatannya sebagai mubtada atau subjek dalam bahasa Arab. Ar-rajulani muslimani, dua orang itu muslim. Ar-rajulani jabatannya adalah sebagai mubtada karena dia berada di awal kalimat. Hukumnya marfu' dengan alif dan nun. Kemudian dia isim ma'rifah dengan alif dan lam. Dan dia adalah subjek dalam bahasa Indonesia. Ar-rijalu muslimuna, mereka itu orang muslim. Ar-rijalu jabatannya sebagai mubtada karena dia berada di awal kalimat dan ma'rifah. Kemudian hukumnya marfu' dengan dhammah. Contoh yang lain, al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah cahaya. Al-ilmu itu jabatannya sebagai mubtada karena dia berada di awal kalimat dan hukumnya marfu' dengan dhammah. Kemudian dia isim ma'rifah dengan alif lam. Al-ilmu nurun. As-sayyaratu jadidatun. As-sayyaratu adalah mubtada karena dia di awal kalimat dan hukumnya marfu' dengan dhammah. Kemudian dia ma'rifah. Al-mar'atu muslimatun. Al-mar'atu adalah mubtada karena dia berada di awal kalimat dan hukumnya marfu' dengan dhammah. Nah, ini contoh-contoh dari mubtada. Sekarang kita lihat apa itu khabar. Khabar adalah setiap kata atau kalimat yang menyempurnakan makna mubtada. Dalam bahasa Indonesia kita kenal dengan istilah predikat. Jadi ada subjek, ada predikat, ada mubtada, ada khabar. Hukumnya juga adalah marfu'. Yang perlu diingat, khabar itu harus sesuai dengan mubtada dalam hal jumlah, baik mufrad, musanna ataupun jamaknya. Khabar juga harus sesuai dengan mubtada dalam hal jenis muzakkarnya atau muannasnya. Perhatikan contoh yang tadi, ar-rajulu muslimun. Ar-rajulu tadi jabatannya sebagai mubtada, muslimun sebagai khabar. Ar-rajulu itu adalah isim mufrad, maka muslimun juga harus mufrad. Ar-rajulu jenisnya adalah muzakkar, maka muslimun juga harus muzakkar. Jadi nanti kalau diganti dengan al-mar'atu, maka khabarnya adalah muslimatun. Al-mar'atu muslimatun. Ar-rajulu muslimun. Ar-rajulani muslimani, dua orang itu muslim. Ar-rajulani itu musanna atau bentuknya dua. Maka khabarnya juga harus musanna muslimani. Ar-rajulani muslimani. Kalau kita ganti dengan muannas, al-mar'atani muslimatani.
Kemudian ar-rijalu muslimuna, ini bentuk jamaknya, muslimuna adalah khabar, ar-rijalu sebagai mubtada. Ar-rijalu itu jamak taksir yang berakal, muslimuna maka juga harus dijamakkan jamak muzakkar salim dengan tambahan waw dan nun. Contoh yang lain, al-ilmu nurun. Al-ilmu adalah mubtada, nurun sebagai khabarnya. Al-ilmu itu jenisnya mufrad, maka nurun juga harus mufrad. Al-ilmu itu muzakkar, maka nurun juga harus muzakkar. Perhatikan kesesuaiannya. As-sayyaratu jadidatun. As-sayyaratu mubtada, jadidatun khabar. As-sayyaratu itu isim muannas, maka jadidatun juga harus muannas, ada tunnya. Kemudian al-mar'atu muslimatun. Al-mar'atu mubtada, muslimatun sebagai khabarnya. Kedua-duanya adalah isim muannas dan kedua-duanya adalah mufrad. Nah, pembagian mubtada secara umum, mubtada itu ada yang berupa isim dhamir, ada yang berupa isim zahir. Kalau isim dhamir itu berupa kata ganti orang atau dhamir. Contoh huma thalibani. Huma itu mubtada, thalibani khabar. Ana muslimun. Ana mubtada, muslimun khabar. Antum tullabun. Antum mubtada, tullabun khabar. Hunna mu'minatun. Hunna itu mubtada, mu'minatun khabar. Jadi di sini bentuk mubtadanya adalah isim dhamir. Kalau isim zahir itu yang bukan isim dhamir, berupa isim-isim nama orang, nama kota, nama-nama yang lainnya. Contoh Muhammadun qa'imun. Muhammad berdiri. Muhammad itu mubtada dan dia adalah nama orang, maka itu mubtadanya berupa isim zahir. Fatimah mujtahidah. Fatimah isim zahir. Al-qitaru sari'un. Al-qitar itu adalah isim zahir, isim yang bukan kata ganti. Demikian pembagian mubtada. Nah, kalau khabar itu ada beberapa macam. Khabar itu secara garis besar ada yang disebut khabar mufrad, ada yang ghairu mufrad. Yang ghairu mufrad itu terbagi menjadi khabar jumlah dan syibhu jumlah. Contoh, pada khabar mufrad ana muslimun. Muslimun itu khabar. Antuma talibani. Talibani itu khabar. Hunna mu'minat. Mu'minat itu khabar. Muslimun, talibani, mu'minat itu khabar mufrad. Walaupun bentuknya mufrad, musanna ataupun jamak taksir, jamak muannas salim atau jamak muzakkar salim, tetap dianggap sebagai khabar mufrad. Kalau khabar jumlah itu adalah jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah. Khabarnya berbentuk jumlah, misalnya Muhammadun sayyaratuhu jamilatun. Muhammad sayyaratuhu, mobilnya, hu itu dhamir yang kembali kepada Muhammad. Jamilatun, indah, mobilnya indah. Sayyaratuhu jamilatun itulah jumlah ismiyah. Zaidun qama abuhu. Zaid qama berdiri, abuhu ayahnya. Dhamir hu kembali kepada Zaid ya. Berdiri ayahnya, ayahnya Zaid. Jadi di sini bentuk khabarnya adalah jumlah fi'liyah karena didahului qama. Qama adalah fi'il, maka jumlah fi'liyah. Kalau khabar syibul jumlah itu terdiri dari jar majrur, contohnya Zaidun fiddar. Fiddar itu syibul jumlah, terdiri dari huruf jar dan majrurnya. Atau juga berupa zorab. Al-waladu amamal bait. Amama itu zorab, keterangan tempat. Amama di depan. Amamal baiti di depan rumah. Ini terdiri dari zorab dan mazrub. Maka ini disebut dengan khabar syibhu jumlah. Nah, kita masuk kepada mubtada muakhar dan khabar muqaddam. Pada dasarnya setiap mubtada itu terletak di awal kalimat. Akan tetapi ada kalanya khabar diletakkan sebelum mubtada. Jadi disebut khabar muqaddam, khabarnya didahulukan. Kemudian mubtada diakhirkan sesudah khabar, disebut mubtada muakhar. Perhatikan contoh rajulun fil bait. Laki-laki itu di dalam rumah. Struktur ini bisa kita balik menjadi fil baiti rajulun. Di dalam rumah itu ada laki-laki. Maka ini disebut dengan khabar muqaddam yang didahulukan. Fil baitnya disebut khabar muqaddam, rajulun mubtada muakhar. Perhatikan berikut, fil baiti rajulun. Fil bait itu syibhu jumlah, jar majrur. Didahulukan maka disebut khabar muqaddam. Rajulun itu mubtada asalnya, kemudian diakhirkan menjadi mubtada muakhar namanya. Ada beberapa syarat
kalau kita ingin mendahulukan mubtada. Khabar harus didahulukan sebelum mubtada dengan syarat sebagai berikut. Yang pertama, mubtadanya berupa isim nakirah, sedangkan khabarnya berupa syifu jumlah. Contoh misalnya, fil khizanati libasun. Fil khizanati itu adalah khabar muqaddam, libasun mubtada muakhar. Asalnya kalimat ini libasun fil khizanati. Indi sayyaratun. Indi itu adalah khabar muqaddam, kemudian sayyaratun adalah mubtada muakhar. Asalnya sayyaratun indi. Kemudian syarat yang kedua, khabarnya berupa kata tanya atau isim istifham. Contoh, matal imtihan. Mata itu adalah khabar muqaddam, al-imtihan adalah mubtada muakhar. Asalnya kalimat ini al-imtihanu mata. Kemudian aina kita buka. Aina itu adalah khabar muqaddam, kemudian kita buka adalah mubtada muakharnya. Kemudian syarat yang ketiga, mubtadanya terdapat dhamir yang kembali kepada khabar. Contoh, fiddari sahibuha. Di dalam rumah itu ada pemiliknya. Fiddari adalah khabar muqaddam, sahibuha itu adalah mubtada muakhar. Dhamirha itu kembali kepada ad-dar. Kemudian ala qulubin aqfaluha. Ala qulubin itu khabar muqaddam, aqfaluha mubtada muakhar. Dhamirha itu kembali kepada qulubin. Kemudian syarat berikutnya, mubtadanya diringkas dengan innama atau illa. Innama itu artinya hanya saja, atau illa artinya kecuali. Contoh, innama fiddari zaidun. Fiddari itu khabar muqaddam, zaidun sebagai mubtada muakhar. Kemudian diawali dengan kata innama. Innama artinya hanya saja atau hanya saja. Hanya saja di rumah itu ada Zaid. Ma fiddari illa zaidun. Tidak ada di dalam rumah kecuali Zaid. Fiddari itu jabatannya sebagai khabar muqaddam, zaidun sebagai mubtada muakhar, dengan diawali oleh ma huruf nafi, kemudian illa kecuali. Nah, demikian. Sekarang kita coba untuk evaluasi materi kita terkait dengan khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Sekarang robahlah kalimat berikut menjadi susunan khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Perhatikan dari nomor 1 sampai dengan nomor 10. Nomor 1 kalimatnya al-khadimu fil matbah. Coba sekarang dibalik menjadi susunan mubtada muakhar khabar muqaddam. Kalau kita balik, maka kita letakkan lebih dahulu sibhu jumlahnya yang kita letakkan di depan, fil matbah. Fil matbah. Kemudian al-khadim kita nakirahkan menjadi khadimun. Fil matbahi khadimun. Nah, demikian kalau dijadikan khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Sekarang nomor 2, al-kursiyyu wara al-maktab. Berarti wara al-maktabi kursiyun. Al-misbahu tahta saqfi. Tahta saqfi misbahun. Al-miqlamah 'ala al-khizanah. 'Ala al-khizanati miqlamatun. Az-zahriyatu 'ala al-mindadah. 'Ala al-mindadati zahriyatun. As-sa'atu 'ala al-ha'iti. 'Ala al-ha'iti sa'atun. As-samaku fil birkah. Fil birkati samakun. At-tajiru fis suq. Fis suqi tajirun. Al-azharu hawla al-bait. Hawla al-baiti azharun. As-sa'atu bijanibis surah. Bijanibis surati sa'atun. Demikian, cermati kembali latihan ini. Kemudian tuliskan unsur-unsur kalimatnya dalam susunan khabar muqaddam berikut. Nah, masukkan nanti ke kolom jar majrur atau ke kolom zarab mazrubnya. Contoh, al-khadimu fil matbah. Maka fi itu adalah huruf jar, al-matbah itu majrur, khadimun menjadi mubtada muakhar. Sibhu jumlah fil matbah itu sebagai khabar muqaddam. Mubtada muakharnya adalah khadimun. Demikian seterusnya, wara al-maktabi kursiyun, tahta saqfi misbahun, 'alal khizanati miqlamatun, 'alal mindadati zahriyatun, 'alal ha'iti sa'atun, fil birkati samakun, fis suqi tajirun, haulal baiti azharun, bijanibis surati sa'atun. Demikian latihan ini.
Berikutnya, ubahlah kalimat berikut ini menjadi susunan khabar muqaddam dan mubtada muakhar, kemudian terjemahkan. Kalimat pertama, al-ifadatu fil i'adah. Al-laqitatu likulli saqitah. Al-kabwatu likulli jawadin wal hafwatu likulli alimin. As-salamatu fit ta'anni wan nadamatu fil ajalati. Al-ibtisamatu ala syafataiha. Coba rubah ke struktur khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Perhatikan perubahannya. Kita tinggal meletakkan di awal kalimatnya khabar muqaddamnya. Khabar muqaddam di sini berupa syibhu jumlah jar majrur. Yang pertama fil i'adati, asalnya al ifadatu fil i'adati, kita balik menjadi fil i'adati ifadatun. Ifadatun itu al ifadah di nakirahkan menjadi ifadatun. Fil i'adati ifadatun. Nomor 2, al likulli saqitah laqitah. Nomor 3, likulli jawadin kabwatun wa likulli alimin habwatun. Nomor 4, fit ta'anni salamatun wa fil ajalati nadamatun. Nomor 5, ala syafataiha ibtisamatun. Coba kalau kita terjemahkan kalimat-kalimat ini. Nomor 1, dalam pengulangan ada kebermanfaatan atau nilai manfaat. Nomor 2, setiap yang jatuh pasti ada yang memungutnya. Nomor 3, setiap kuda balap ada terpelesetnya. Setiap orang ada kesalahannya. Atau peribahasa kita, tak ada gading yang tak retak. Kemudian berhati-hati pangkal keselamatan. Fit ta'anni salamatun wa fil ajalati nadamatun. Tergesa-gesa adalah pangkal penyesalan. Di kedua bibirnya ada senyuman. Ala syafataiha ibtisamatun. Nah, demikian cara membuat susunan khabar muqaddam dan mubtada muakhar serta dengan arti atau contohnya. Nah, demikian pembelajaran kita pada pertemuan kali ini terkait dengan khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Semoga bermanfaat. Silahkan kalian ulang kembali materi ini sampai kalian paham. Semoga bermanfaat. Salah hilap mohon dimaafkan. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.